Amchok sao Rajaha ni Khupo channel dikhai mukhe dobin chongpreng se Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Myanmar haktor, Bangla haktor. Kma mi khe tini ang ma samo khe bo se, tini yo Bihar hatheh wo BJP sorkar ni brekhe condition ong ye tong. Ma mi khe joto suh brand aro ni regional party rao pho no, tini yo BJP bai tong ye pho no, tini Nitish Kumar BJP yo pal ongmo ni ching yo, Kumar BJP lo pal ongmo ni ching yo. Akhe aro Bihar ni bangma political tong ou. Abo bangma political se tini yo BJP bai khasouh ya ong ye tong ha Bihar hatheh wo. Aro bai tini India jot Rahul Gandhi bung bai se ongruh ongruh khe ye nuh ou, je thing yo kthum panda khe pho bang ou. Tini yo pura Bihar manang, Bihar ni partner, bodeima doli rao pho no, je thing yo pho Congress ni kthum panda ong khe, brao ni thing yo se bang khe gbau ye tong mi, salboi yo gbau ye tong ye nuh ou. Are bo ye, bo buskang ni Bihar ni election le Congress se phainai hing ye tini abo Bihar hatheh manang wo prochar ong ye tong ou, sakhouh ye tong ou, bangma print media, electric media, tini yo abo dei khe sakhlai ye tong ou. Ma mi khe asuh borsi bangma BJP boro wo ongphi pho no, tini hatheh boi hatheh boi pho se krai sa ye tong ou. Himba tini yo Rahul Gandhi India jot no se brouh gbauruh gbauruh khe salboi yo no tongmo ni baoh panda wo, bari khe uanama suh se, ma mi hing khe bung tini yo India manang wo BJP sorkar khe tui ni khemo, pa wo brang tui ni himo, abo no tuisouhmai ya pho ong thanngmai ou bodei khe. Ma mi khe hatheh boi se krai ye tongmo ni baoh panda wo. Ma hing khe BJP ni tangmo tuimo bsa jora wo ham tong, abo rao le public aro ni hatheh ni brouh rao no nai ye abo no khatungmai ya ong ye se tini yo bodei khe ye Bihar wo India jot bai Congress bai khe pal ong sapai ye tong ha. Aro bai brang se haba karuh karuh khe tini yo nuh ye tong ou. Ma mi khe bari khe uanama suh se, hatheh juda juda boi yo se tini yo Congress rao phaing karuh karuh khe kasa ye tong ou. Borao no chung naiphi nai hing khe ma mi khe, tini yo BJP bai khe Nitish aboro wo pal ongmo ni ching yo mha pho mai ya ongmo ni klái ou. Hing khe bung sasaoh pho no public rao no control khe ye ba, bung sasaoh pho no mha buju khe lamai ya khe, bung sasaoh pho se tini India jot khaoh bai khe se hahsoing ni nai ye tong ou. Abo dei khe se tini kaukma kasa ye tong ou Bihar ni khupo pho. Ma mi khe buskang wo, Bihar wo election ongmo ni baoh ye se, bodei khe chomotkar ongruh ongruh khe nuh ye tongmo ni baoh panda wo. Tini bo video nching yo nang mchi mai khna hing ye ma choung ou, Bihar wo taoh wo buktui party hawang kasa ye phai, hawang juda khe ongsa ye phai hingmo le, Congress ni mo khe India jot hing ye hing yag ou. Abo India jot se tini yo Bihar wo bari khe haba kasamo nuh ye tong ou. Khakchang ha, joto no Rajaha ni Khupo channel bai nang krung ye tong di, buskang wo tre video kta mai saoh nai ni baoh panda wo.